Igreja hanorin ita iha buat tolu. Hanoin, ko'alia, ho hahalok. Osan tolu tenke la'o hanesan. Mensajen ikus ha'u fó ba líder na'in-tolu ne'e. Ha'u dehan ba sira katak ha'u klosan ona, ha'u forsa ona, hatene ke duan ona kakutak, para ha'u bele hamriik mesak ami. Imi para ona, para fó oportunidade ami atu haree jerasaun ida-ne'e. Para ona, para ona imi-nia ambisi, para imi-nia ataka malus ne'e, fó oportunidade ba jerasaun ida-ne'e. Ha'u, tinan 23, nunka mosu iha palku polítiku atu ko'alia konvense ema ruma para atu hili ha'u-nia partidu. Tinan ida-ne'e ha'u hamriik iha ita-boot sira. Tanba sá? Tanba tinan 23, ita-nia rai ne'e moris iha ukun an, ohin loron, ha'u hamriik ne'e, ita ko'alia asuntu hanesan. Asuntu bee moos ba povu, asuntu eletrisidade ba povu, asuntu agrikultura ba povu, asuntu sira ne'ebé mak loloos ne'e ita lalika ko'alia. Sé mak responsavel ba ne'e? Imi hotu hapara malu, ita hotu hapara malu. Ita-nia nasaun labele la'o di'ak kuandu internu ita-nia inan-aman sira kontinua iha konflitu laran. Ha'u ohin hamriik iha ne'e, ha'u atu husu deskulpa ba lideransa na'in-tolu. Mak sempre hetan ataka ha'u iha tinan 10 ba kotuk. Lideransa ida mak sé? Lideransa ida mak Avó Nana, tanba tinan ne'e, ha'u labele la'o hamutuk ho Avó Nana. Ha'u la'o hamutuk ho PD, hodi reforsa PD. Ema hotu-hotu, joven lubun-oan ida, tebe rai, naklekar an, habit iha Avó Nana nia kalili, gaba sola an. Dehan sira mak loyalista ba Avó Nana. Maibé kuandu ha'u oferese an iha 1999 para atu salva votu, para nasaun ne'ebé la'o, ohin ita ukun an, ema balu iha leka moto. Ha'u mós fó deskulpa ba lideransa ida naran Apá Mari Alkatiri. Tanba ha'u ataka nia iha leten, ha'u dehan ba nia, bosok-teen. Ha'u la ataka ha'u-nia líder nasionál. Maibé ha'u la konsiente bosok-teen. Bosok. Tanba bosok ohin, ó sei la hanorin nasaun ida-ne'e ba oin. Ó nafatin falun lia bosok. Nasaun ne'e, nasaun ne'ebé iha mundu, ita lori ba nabilan ho lia bosok. Imi sura to'ok, nasaun ne'ebé mak hodi líder sira ne'ebé iha mundu, lori nasaun ne'e ba nabilan ho lia bosok. Terseiru, ha'u husu deskulpa ba Katuas Taur Matan Ruak, tanba atakas nia, tanba ha'u dehan ne'e la iha integridade. Líder labele ko'alia ohin ida, aban ko'alia seluk. Líder hakarak ko'alia ohin hanesan ne'e, aban mós hakarak hanesan ne'e. Igreja hanorin ita iha buat tolu. Hanoin, ko'alia, ho hahalok. Osan tolu tenke la'o hanesan. Mensajen ikus ha'u fó ba líder na'in-tolu ne'e. Ha'u dehan ba sira katak ha'u klosan ona, ha'u forsa ona, hatene ke duan ona kakutak, para ha'u bele hamriik mesak ami. Imi para ona, para fó oportunidade ami atu haree jerasaun ida-ne'e. Para ona, para ona imi-nia ambisi, para imi ataka malus ne'e, fó oportunidade ba jerasaun ida-ne'e, para atu lori. Tanba imi kontinua kontinua la'o ho sesaun sira agora daudaun ne'e. Loron ida imi fila, imi fila ona ba Aman Maromak. Imi rai hela todan boot ida ne'ebé ha'u atu ko'alia ba. Tanba ha'u mós faz parte ba luta ba ukun ne'e. Ha'u mós responsabilidade ba nasaun Timor-Leste ida ohin ita hamriik ba ne'e. Kompañeiru sira, ha'u servisu maka'as iha tinan tolu nia laran para atu haforsa Partidu Demokrátiku. Ha'u la husu buat barak ba ita-boot sira agora daudaun hamutuk iha ne'e. Ha'u husu ba imi, ita iha loron hira ba oin. Servisu maka'as iha baze, konvense ita-nia povu ne'e. Para halo saida, la'ós para ha'u atu bá sai ministru. La'ós maun Assanami atu bá sai ministru. Servisu maka'as para mudansa. Nasaun ne'e presiza mudansa. Tinan rua na'in-tolu ne'e sei moris ne'e, sei moris nafatin hanesan ne'e. Ho kondisaun sira ne'ebé mak bibia la akontese. Nasaun mak foun. Ne'ebé ita akompaña hela modernizasaun mundu nian. Loloos ita mós tenke hatene bele kompete ona ho mundu. Mundu ne'ebé mak besik-besik hela ita daudaun. Mas ita la konsege. Tanba ne'e mak ha'u konvida ita-boot sira. Katak hela de'it loron hira, favór ida, prepara imi-nia an, prepara argumentu, ko'alia iha baze, konvense ema hotu, konvense povu ne'e, para oinsá hodi nasaun ne'e ba mudansa. Ita labele konsiente katak nasaun ne'e kontinua hanesan ne'e. Nasaun sira-ne'e, kuandu ita bá iha ema nia rain, ema hamnasa ita. Tanba sá ema hamnasa ita? Obrigadu barak. Kompañeiru sira, sira dehan be tempu ne'ebé ha'u tenke para. Sasán. Kuandu ha'u dehan Maubere omi, imi dehan saida? Oke. Kuandu ha'u dehan PD, imi dehan saida? Oke. Maubere omi!